Guys, mumeze bite? Haba uyu munsi ngira ndabereke ingene ukuntu umuntu yoshobora kwigurira account ya Gmail n'ingene woshobora gufuta ama account ya Gmail atari rwawe ari muri telefone yiwawe, kuko ni vyiza guca uyafuta mu gihe wowe utunze telefone harimwo ama account y'abandi atari yiwawe, kuko bishobora kugirira ingaruka mbi. Okay, tudatevye rero twinjire nabereke ingene ushobora kwiyugurira account ya Gmail. Inzira ni nyinshi, urashobora guca hano za kuri Play Store canke aha kuri Gmail canke za Chrome, Google n'izindi n'izindi, kuko inzira ni nyinshi. Reka duca hano kuri Gmail. Aha ni ukuvuga kila muntu wese, kila telefone yose ino application irimwo. Duca hano rero kuri Gmail. Okay, tugeze ngaha rero duca tuduga ino hejuru, ndibaza twese turahabona, turahafyonda. Haba tumaze kuhafyonda duca ngaha, ndibaza twese turahabona, hano hari plus, hano handitse add another account. Okay, duca tuhafyonda, tuhafyonze uca tuza ngaha kuri Google, aha ndibaza twese turahabona. Tuca tubanza tukarindira. Okay, tugeze ngaha rero, ni ukuvuga kubera twebwe tugomba gucreate account, kubera twebwe tugomba kuyicrea, kuyuguruza, na tuca tuhafyonda, hanyuma duca twemeza hano aha kuri ino ya mbere. Okay, aha rero duca dushiramwo izina, first name, izina rya mbere. Nk'akarorero twandike Jaja. Hanyuma aha twandike uko yaya. Okay, gusa izi ni example, wewe bizova n'ukuntu uba uzoba ugomba kuyita amazina. Okay, hanyuma duhejeje rero, ni ukuvuga tuca dufyonda hano kuri next. Ku bari mu gifaransa bahanditse suivant, ku bafise telefone ziri mu gifaransa bahanditse suivant, tuhafyonda. Okay, tugeze ngaha rero baratubwiye dushiramwo amatariki y'amavuko, tuca tuhitamwo kuri day, itariki no twandike 22, duhitemwo ukwezi kw'icumi, October. Aha tugire umwaka 1995, hanyuma tuca tuza ngaha duhitemwo sexe. Twebwe tuca duhitamwo aha kuri male mu gihe uri umuhungu. Aha ndibaza ibi vyovyo turabibona, mu gihe uri umukobwa na okay. Hanyuma duhejeje tuca dusonda hano kuri next. Okay, aha rero baca batuzanira ama Gmail, umva duhitemwo, batuhitishijemwo iyo twohitamwo. Dufate duhitemwo mw'iya mbere, mwisemwo iya mbere. Okay, iya mbere. Hanyuma tuca dusonda hano kuri next. Okay, aha rero baratubwira ngo dushyiremwo password, ariyo mot de passe. Aha kandi baratubwiye yuko dushyiremo mot de passe, ni ukuvuga ngo tugende dushyiremo indome ntoya, ibiharuro, kugira urumva mot de passe ikomere. Ni kuvuga turashyiramo, andike OK. Turahejeje. Hanyuma duhejeje gushyiramo mot de passe, tuca dusona ngaha next. OK, hanyuma tuca tubandanya aha kandi next. Hanyuma tuca tuza hano, rino jambo ndibaza twese turaribona. Tuca turindira umwanya mutoyi. OK, aha mubonye bigenze kurya harya tuba twahejeje. Tuca tuza ino. Murabona yuko tuza twahejeje kuyikeya, niyo ni OK. Rero ni kurya rero bisanzwe bigenda ukuntu bayuguruza. Hama ugomba kuzifuta, mu gihe utunze iyi telefone harimwo ama account ya Gmail atari iwawe, inzira ni nyinshi. Ugomvye uraca ngaha aha kuri Play Store canke aha muri paramètres. Reka duca no muri paramètres. Hama tuca tuza ino. Tuca tuza aha, ndibaza nka twese turahabona. Hanyuma tuca dushonda hano kuri ino jambo aha kuri Google. OK, izi rero baca batubwiye, baca batwereka ama account dushaka gufuta. Aho duca duhitamwo izo dushaka gufuta. Duhitemwo iyi, ucuza uyisondeko. Hanyuma umaze kuyisondako, uzoca uza ngaha kuri rino jambo aha munsi handitse more. Hanyuma duce dusonda hano remove account, remove account. Reka tugire ko nabibereka, tuhasonde, naza kuyisubizamwo, gusa nagombye kubibereka. Hanyuma uzoca wemeza hano remove account, kandi tayari, ni ukuvuga aho Gmail hose uzoba uhejeje kuyifuta. Aha ni ukuvuga rero izose iva muri telefone. Sawa sawa, rero nuko rero bisanzwe bikorwa. Ino video ukaba wayikunze, ni kugira like no kuyipartaja kugira inshuti n'abagenzi bayibone. Sawa rero, turi kumwe mu zindi video. Bye bye.